Үөһээ дойдуга үүт-аас бэйэлээх үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх Үрүҥ Аар Тойон олорор. Үрүҥ Аар Тойон хоойго сытар холоонноох доҕоро Алдьына Сиэр Хотун диэн баар. Кинилэр улуу ойууттардаах, айыы намыһын удаҕаттардаах, атын үгүс билэр дьоннордоох эбиттэр. Ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах, аҕаларкаан тэтэркээн орто дойду оҥоһуллубута эбитэ үһү. Ол онно үс саха үөскээн тэнийбит, түөрт саха төрөөн үөскээбит. Сайдалыка эбэҕэ урааҥхай саха ордуктара Саха аҕалаатар аҕата саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ Сабыйа баай хотун олорбуттар. Саха саарын тойон, Сабыйа баай хотун соҕотох уоллаахтар. Кини аата күүстээх-уохтаах Күөнэ Көччөҕөр. Күн дьирибинэ бухатыыр. Кинини кытта тоҕус былас суһуохтаах, нуоҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо Үтүө санаалаах буола улааппыт, холорук түспүт, силлиэ ытыллыбыт, барбатах балык миинин курдук барык-сарык халлаанаах, буспатах мунду миинин курдук барык-сарык дойду баара эбитэ үһү. Ханикпын куудаһаникпын, иэхэһэйикпин чуохаһайыкпын, сыытаһытуомус муннаһы бааһар эр киһи дьаҕара сыттаһарааһа диэн иэхэһэйикпин чуохаһайыкпын, иэдэһэникпин куудаһаникпын диэн туойбут. Абааһы бухатыыра нуоҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куону тоҕус былас туһуоҕуттан сулбу тардан ылан ат самыытыгар быраҕан аллараа дойдуга тубурус гынан хаалбыт. Ол кэмҥэ сири көрдөрбөт силлиэ түспүт, күлүк көстүбэт туман оргуйбут, тоҕус тохтуу холорук түспүт. Тоҕус былас туһахтаах куһаҕаннаах ньуурдаах ферма куонун убайдаатар убайа күн дьирибинэ бухатыыр быыһыы барар. Ол гынан баран алааһы уолун албаһыгар түбэһэн, түбэһэн хаалар. Кини кэнниттэн үрүмэччи маҥанаттаах үрүҥ уолан үрүҥ, үрүҥ уолан бухатыыр быһыы барар. Ол гынан баран абааһы уолун албаһыгар түбэһэн аллараа дойдуга уҥуоҕа урасханнанан өлөн хаалар.